Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir slime videosu deneyeceğim. İlk defa deniyorum. Başka hiç denemedim. Evet, hemen şimdi başlıyorum slime deneyimine. Bir adet el sabunum var. Deneyeceğim, bakalım olacak mı? El sabunumu kabın içine döktüm. Kaseme. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. El sabunum oldukça da sıvı halde. Ve rengi de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Rengi böyle kırmızı ile pembe arası arkadaşlar. Evet, galiba tuttu. Galiba tuttu arkadaşlar. Genellikle ben videolarımı fark ettiyseniz el sabunu, tuz ve şampuanla çekiyorum. Çünkü genellikle onlarla yapmayı deniyorum slime. Hoşuma gidiyor. Ama ikinci videomda fairy ile yapacağım arkadaşlar. Fairy ve tuzla yapmayı deneyeceğim. Bakalım tutacak mı? Arkadaşlar genellikle boraks ve tutkal kullanmadan yapmayı deneyeceğim yine. Öyle daha çok hoşuma gidiyor. Boraks zararlı olduğu için kullanmayı denemiyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, tuttu galiba. Hemen size göstereyim. Şu. Evet, bakın. Tuttu arkadaşlar. Göstereyim hemen size. Şöyle. Bakın arkadaşlar, içinde slime'ım var. Evet, şimdi devam ediyorum karıştırmaya. Biraz daha karıştıracağım. Tutmazsa eğer tutmazsa biraz bir süre buzlukta bekletebilirim. Evet, çok güzel bir kıvam aldı arkadaşlar. Katı halde oldu. Bir yere toplayınca bunu güzel oluyor, işte böyle katı halde görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok güzel, çok hoşuma giden bir model aldı bu. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın sakın. Bay bay.